Hakha Times in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Atutan thawng ka chim dingmi hi July nili chun suimilam 12 tiang kan theih khawh tawk an rak si lai. Pakhatnak, CDF Headquarter nih July nihnih ah cathanh pakhat a chuah. Cu cathanh ahcun sac le North CDM pawl nih CDM a tuahmi rianṭuantu hna tlerhkhawn, thlahlawh thop ciami cawh ṭhan le a phunphun in hna hnawhnak peknak a um. Cucaah hi bantuk in CDM a tuahmi pawl a tlerhtu North CDM pawl cu mipi thimmi cozah NUG a dohkhaltu tiah kan ti hna lai i fakpi in dantatnak kan tuah cang lai tiah an thanh. Pahnihnak, Thantlang peng Vanzang khuami Rev. Dr. Glenford Van Thang kum 70 le kum thum cu July nili zinglei suimilam 7 ah mual a liam tiah kan theih. Amah hi hlanlio ah radio in hla a rak sa hmasami hlasak thiam a si. Mirang ca siseh, literature lei ah siseh Chinmi nih bochanmi kan pa pakhat a si. Pathumnak, Tidim khua ah July nihnih lio ah COVID-19 in a thimi minung pahnih cu volunteer mino nih an phum hna tiah The Tedim Post nih a chim. Tutan volunteer pawl nih an phummi pahnih hi kum 70 le kum riat le kum 80 le kum nga tar an si hna tiah an ṭial chih. Palinak, Kalaymyo ah meithal puah thawng ruangah COVID-19 in a zawmi Pu Kim Do Lian cu July ni thum zan suimilam 9 hrawngah a nunnak a liam. Ka pu hi COVID-19 zawtnak ruang lawng si loin meithal puah thawng ruangah a lungtur a dai i a thihnak hi a si tiah Pu Kim Do Lian tupa nih social media ah a ṭial. Panganak, Tamu peng Khampat khua ah July ni thum zan suimilam 9 hrawngah lamcung aa chawkmi paoh sac ralkap nih an tukvelh hna. Motorcycle in ai chawkmi paoh an tukvelh hna. An hrem len hna hnuah an thlah ṭhan hna. A cheukhat cu an hrem hmasa hna tiah a hmutu khuami pakhat nih a chim. Khampat ummi sac ralkap pawl hi Khampat sii-innpi ah hmunhma an khuar tiah kan theih. Paruknak, Kalaymyo ah July ni thum chungte bak ah COVID-19 in minung 33 an nunnak a liam. Kalaymyo ah July thla chung lawngah COVID-19 in minung 60 dengmang an thi cang. Pasarihnak, Sagaing ramṭhen, Dipaya khua ah sac ralkap le PDF cu July nihnih nithum ah kahdohnak a chuak i PDF lei in minung 18 an nunnak a liam i minung 10 hrawng hliamhma an pu chap. Pariatnak Matupi ah sac nih an tlaihmi mino panga cu July niriat ah zung chuahpi dingin an chimh hna. A luancia ahcun ni 30 ah khan thongtla tampi an thlah hna i an thlah ve men hna lai tiah ruahchannak kan rak ngei ngai. Asinain a luat vemi ah an i tel lo. Zung ah an auh hna i July niriat ah zung chuah ṭhan dingin an ti hna tiah khuami pakhat nih a chim. Tutan ah tlaihmi minung panga hna cu university siangngakchia a simi Salai Timote, Salai Tatat, Salai John Ata, Salai Nine Nine le Joseph Oxygen Team Chairman U Thun Lin hna an si. Pakuanak, Yangon ramṭhen Hlantaya peng Shwe Lim peng 26 sang khuabawi zung chungah July ni thum zinglei suimilam 8 le cheu hrawngah bomb a puak i a pawngkam ummi minung pakhat aa hliam. Minung pakhat cu motorcycle in a ra i bomb cu zung chungah a chiah. Zung chung ummi minung pakhat aa hliam. Chun suimilam 12 tiang sac ralkap pawl an ra i dothlatnak an tuah len ko nain bomb puahtu pa cu a luat tiah a hmutu nih a chim. Hlantaya khua hi ralkap uk duhlonak langhternak ah fakpi in a cawlcang i sac zong nih fakpi in a lehrulmi hna an si. Sac nih kahthahnak ruangah March 14 in 18 ninga chungah minung 58 tiang an nunnak a rak liam tiah Myanmar Now nih a langhter. Pahranak Karen ramkulh Loikaw peng Dimosu khua cu sac ralkap thazaang 300 hrawng nih an doh hna caah July ni thum tiang ah ralzaam minung 50,000 tiang an phan cang tiah kan theih. 11nak Silei ralkap a simi Buci Min Maung Maung cu July nili ah CDM a lut ve. Ralkap ah ka lut i ralkap zulhphung ning tein ka um ve ko. Kum 2010 in mizapi hrapcheu le ralkap hrapcheu nih uknak ram ah kan phan. Kha lio ah khan kan ram a ṭhat deuh ding in kai ruahchan. Asinain kai ruahchan ning in a si ti loin 2021 February nikhat in ralkap nih uknak an lak tikah ralkap cungah ka zumhnak a um ti lo. Cucaah CDM ka tuah ve nak hi a si tiah Buci Min Maung Maung nih RFA Burmese sinah a chim. Tutan The Hakha Times kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak nan cungah kan i lawm.